ampong malugud uling datang ya ing Ginu. Datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Kaniti pung katlu nang Domingo ning Adbyento, ipanalangin tamu ing ganap at tula at saya, ban lalu tamung akilala at pagmulalan ing pamagbusal ning Dios king bie tamu. At ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu karing kekatamung kakulangan at kasalanan. Itamu ngan pu, aminan ku, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, akakit me ing balayan mu, magsadya yang e mu nanu king pamagmasusi king pangabait na ning Ginu ming Jesucristo. Mangaintulid kami sanang miras king tulang bubungan na ning pamangabus mu, at pagmasusyan ming alang likat king alang anggang ligaya mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Bustan mu ing disyerto magsaya ya, at karing gabun a alang ulaga sibut lang sampaga. Ing disyerto dalit ya, at kulisak king tula. Maging anti ya karing bunduk ning Lebano, king legwa na, at maging mataba ya anti ring marangle ning Carmelo at Sharon. Akit ning balang metung ing ligaya ning Ginu, akit da ing keyang degulan at upaya. Dinan yu lang sikanan ding gamat a mapagal at ding tud a gagalgal king pamangalambut. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kayung iligtas. Daratang ya, ban ding kekong kasalang, keya lang parusan. Manakit la ring bulag at ding maklak makaramdam la. Ding pile lundag la at terak, at detang pipi kulisak la king tula ra. Miras la Jerusalem king mitmung tula, daralit at kukulisak king saya. Maging maligaya la kapilan man, lungkut at kalingasngasan mawala ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. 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 Ya ing tapat kapilan man. Potang manatul ya, papanig ya karing malulupig. Ya ing babie pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing patimawa karing bihag. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ing Ginu, salan no mata ring bulag, babangun no ring mebigu. Ing Ginu, ingatan no ring dayuan, at sasaupan no ring mebalu at mengulila. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. Ing Ginu kaluguran no ring makatuliran, dapot ding balak da ring marawak lilipulan na. Ing Ginu magari ya kapilan pa man, ing Dios mu, o Sion, magari yang alang angga. Ginu, datang ka at iligtas mu kami. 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 Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Santiago. Mibabata kayu, kapatad, mibabata kayu, angga king panyatang na ning Ginu. Lawen yu nung makananu yang manenayang mipnung kapibabatan ing metung a ortelanu, bayu mikabungang maulaga ing kayang gabun. Mapibabata yang manenaya king mumuna at tauling uran. Sukat kayu namang mibata, e kayu paisira lub. Uling ing aldo nang panyatang ning Ginu malapit na. Kapatad, e kayu mipagpamarsala, ban e na kayu atulan ning Dios. Ing ukum malapit ne, atyu ne king pasbul. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a meging talapagsalita ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras ning kasakitan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, pinili na ku ban ipanaral ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang atyu king sukulan i Juan Bautista, abalita na ing daraptan nang Jesus. Mitubud yang mapilan karing keyang alagad at pepapunta na la keya, ngarang kinutang kang Jesus, "Sabian yu na mu kekami, nung ikayu itang datang a amanwa nang Juan, o kailangan ke pang manayang aliwa?" Nganang mekibat Jesus, "Magbalik kayu kang Juan at sabian yu keya ing kekayung dimdam at ikit. Ding bulag manakit lang pasibayu, ding pile makalakad la, ding leprosuan kakayap la, ding maklak makaramdam la, ding mete susubli lang mie, at ing mayap a balita mipanaral karing kalulu. Mapalad ya ing taung alang pamikakunu tungkul kanaku." Kalako ra ding alagad nang Juan, migsalita i Jesus karing tau tungkul kang Juan, ngana, "Kanitang minta kayu kang Juan king disyerto, nanu ing panenayan yung akit? Metung yang timbung babayutuk na ning angin? Nanu ing liwalan yung alben? Metung yang taung makaimalan masanting? Ding taung pakaimalan masanting, karin palasyu la mu mayayakit. Inya sasabian ku kekayu, nanu pin ing panenayan yung akit? Metung yang propeta? O sasabian ku kekayu, ing ikit yu maigit ya pa king metung a propeta. Uling i Juan ya ing sasabian ning kasulatan, 'Oyan ing tubud ku,' ngana ning Dios, 'itubud keng makapauna keka, ban nang isadya ing dalanan mu.' Sasabian ku kekayu, karing sablang linto keti king yatu, ala pang linto lalung marangal kesa kang Juan. Makanyan man ing pekamababang dili karing taung pagarianan ning Dios, maigit ya karangal kesa keya." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning kekayu ngan. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yung good morning. Pagmasusyan tayu pu ngening Dominggung ini, Ing Dominggu ning tula at saya, ne pu. Nya maili ko pa pu. Ing tula at saya. Gaudete Sunday. Our celebration invites us to rejoice and be happy. For obvious reason pu, kasi magpasku na, malapit na ing Pasku, ne pu. Dakal ta na akakit mangasaya king paligid, ne pu. Dakal nong mag-caroling, lalu na mag-Christmas party. Na beng pu nang kasaya keni uling ning grand procession da reng kamaderu. Palakpakan tala pu reng kamaderu ing karelang effort, ne pu. At buri nang sabian ning Dominggung iti, bawal no ring makasimangut, ne pu. Bawal no ring magbuisit. Happy lang, ne pu. Happy lang. Keep on smiling. Agyang deng pamamasa tamu pu ngeni makanyan ing papasyag da. Ing mumunang pamamasa nganang propeta Isaias, bustan yung ing disyertu ngana, malangi karin. Bustan yu ing disyertu, magsaya ya, ngana. At karing gabung alang ulaga, sibut la ring sampaga. Ne pu. Ing disyertu dalit ya't kulisak ya king tula, ngana. Imaginan yu pu, makananu yang mailing disyertu, ne pu, king kalangi karin. Pero iting sasabian nang picture, Isaias, ing propeta Isaias. Kaybat ing patulunan tamu, ing kaduang pamamasa ngana, e kayu paisira lub, e kayu magsimangut, ngana, e kayu magbuisit, sukat kayung maging mapibabata, ngana. Uling ing aldo ning panyatang ning Ginu malapit na. Agyaman kening ebanghelyu, ngana ning Ginu, magbali kayu kang Juan, at sabian yu kaya ing kekayung dimdam at ikit, ding bulag manakit lang pasibayu, ding pile makalakad la, ding leproso ankakayap la, ding maklak makaramdam la, ding mete susubli lang mebie, at ing mayap a balita mipanaral karing kalulu. Ngana wari ning Ginu, wa, sabian yu kang Juan, atyu na ku, atyu na ku, atyu ne ing Emmanuel. Ing talapangabus tamu atyu ne. Nya sukat kayung tumula at magsaya, mag-celebrate, ngana wari ning Ginu. Kasi kayabe ta ne, atyu ya busal tamu. Pane na katamung antabayanan. O yan ing paganakan ning katlung kandila ning Adbyento, ne pu. Rosas, ing Gaudete Sunday, tumula at magsaya. Pati reng ating problema, agyagan na, tumula at magsaya. E no man mako reng problema nung magsimangut ka, ne pu. Pati ring daralan kapagsubukan, e mu alagpasan ren nung magbuisit ka. Ring miyayaliwang kaligaligan. To rejoice does not mean e na ka magkasakit king bie. No. To rejoice does not mean e na ka mamroblema at e na ka mibayatnan. To rejoice is to recognize na atyu busal mu, busal tamu, ing Apung Ginu. Kayabe taya, nanu man ing malyari, ne pu. To recognize ing pamagligtas na, kilalanan ing lugud na, pagmulalan ing pamanantabe na king bie tamu. Nya magsaya kayu, ngana ning Gaudete Sunday. Kalupa ne nitang kanta nang Nat Nicole, ne pu. Balu ye pu siguru, Smile, ngana. Smile though your heart is breaking. Smile even though it's aching. When there are clouds in the sky, you'll get by. Smile through your fears and sorrows, ngana. You'll see the sun come shining through if you just smile, ngana. You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Gaudete Sunday is expressing to us, smile, you will realize God is here if you just smile. Pakitapik ye pu ing siping yu, smile, nga yu pu kaya. E ka magbuisit, nga mu kaya. Ing happy disposition pu, a smiling face, mas masaguli mung a-recognize, akilala, na ing Dios manantabe ya, na ing Dios atyu ya, at apasiknakan na ka lub keng mangabayatnan ka. Atin ku pung abasa ngana, sometimes happiness, ngana, sometimes joy is already around, but we simply ignore it, ngana. We just remain passive about it, ngana. Atsu na kanyan ing tula king palikid tamu, pero e tamu papansinan. Neng kai balamu didedma tamu, ne pu. Anya magurung e mu panamdaman, ne pu. Nung maniwala tamu, ing magkalub tula at saya, ya pin ing Apung Ginu, nung maniwala tamung iyang talapagligtas tamu, dapat magtiwala tamu namang asopan na katamu karing daralanan tamung mabayat king bie. Asopan na katamu karing pamangailangan tamu. And why do we ignore the very source of joy, ne pu, and happiness? Again, ngana ning patulunan tamu king kaduang pamamasa, just be patient. Mibaba ta. Maging mapibaba ta. Make your hearts strong and firm, ngana ning patulunan tamu. E na katamu paburen ning Apung Ginu. Birian na ing luguran na katamu at iligtas na katamu, nya sukat na katamung pagmasabalan, sukat na katamung sopan. Nya ngana nitang abasa ku, sometimes joy is already around. We just simply ignore it. E tamu panamdaman, didedma tamu. Atin ku pung suggest atlu, abasa ku naman king Google, ne pu. Ban e tamu tatapus ing tula at sayang pagkalub ning Dios, busal tamu. Muna, ngana, free your hearts from hatred. Free your hearts from hatred. Ilako mu ing mua. Sukal yan, ne pu. Makabara king pusu mu. Nya magurung ing lupa mu e maili, ne pu. Ilako mu ing paginakit. Lalung makabayat king pilubluban ing paginakit. Ilako mu ing pamagduda, lasun king pamisip at pusu iti. Free your hearts from hatred. Again, maging mapanupaya ka, ngana ng Apung Tiago, ne pu. At nung ilako mu ing mua, ing paginakit, ing pamagduda, it's much easier to love, ne pu. Mas masagul ing lugud, agyang masakit ing bie, at manasakit ka. Pota pung e ka sasawang lulugud ka parang tau, buri nang sabian, magsantung ya ing Apung Ginu king pusu mu. Atyu ya, makalugal ya. Liligtas na ka, ban e mu kakamuanan ding aliwa. Kakabus na ka, ban e mu pagdudan ding aliwa. Lilisyan na ka king paginakit. Ne pu. O yan kanu ing tune at magic na ning lugud. It gives us inner joy. Ne pu. So, free your hearts from hatred. Kadua, free your minds of worries. Free your minds of worries. Pangabalanan at kaligaligan. Ne pu. Ngana ning Google, 99% kanu karing worries tamu, e no man tutung malilyari. Ne pu. Maralas manyira la king oras tamu at energy tamu. Lalu kang papagal potang lalu kang mag-worry. E ka mipaindatun at e ka mipatudtud. When we worry a lot, milalako tamu tiwala king sarili, king kaparang tau, at milalako tamu tiwala pati king Apung Ginu. So instead of worrying, pasalamatan me ing Apung Ginu. Agyang dakal ka daralan kapagsubukan, atin kang ulian pibale-bale. Atin ka pang pamilya. Atin kang kakaluguran. Neng kaipin pu, kontoru darakal ka blessings, ampong grasya, kanita ka pa lalung mag-worry, e ne? Kontoru dakal ka kanu pera, dakal ka pibandian, dakal kang karakal a isipan. Neng kaya kakalingwan me pang pasalamatan ing Apung Ginu. Nung e mu balu nung nanung gawan mu king pera, bie yu pu kaku. Pamubud tala karing aliwa, ne pu. Ngana ning kasabian, "It's better to give than to receive. And you will find real joy. Free your minds of worries. Instead, always thank God." Nanu ya mang kalati ing tinggap mung blessing kaya, pasalamatan me. E ka sa makakulutun kile ampong kanuan, ne pu. At ing katlu, live simply. Simple living. Mabiasa kang makontento king bie. Sometimes it's by being kind and generous to people who are in need, ne pu. Nung atin kang karakal sapatos, ne pu, e mu naman agnan-agnan susulud. Ot e mu pa mie ring aliwa, ne pu. Atin kang karakal pamangan king ref, potang kaya mag-expire mu, masasayang, ne pu. Nung simpleng bie mu, you don't have to worry of a lot of things, ne pu. Ala kang dakal a isipan at pangabalanan. Minsan ngana ning Ginu, "Look at the birds of the air and the flowers in the fields." Kasaya da, pero e no paburen ning Apung Ginu. Mekad ing mabibie simpli, potang simpli mu ing bie, ala neng lugar king pusu mu ing kamua, ne pu. Ot mas masagul ing lugud king kaparang tau. Potang mabibie ka at panintunan mu ing simpling bage mu, ala na kang miyayaliwang pigaganakan pa king bie, ne pu. Gaudete Sunday, daratang ing Ginu, ngana ning kapagmasusian tamu, daratang ya ban ikabus na katamu. So smile, be happy, rejoice, just love, free your hearts from hatred, ne pu. Trust God, free your minds of worries, and have a simple living. Alang imposible nung maniwala tamung kayabe tayang parati ing Apung Ginu ngeni, aldo-aldo, at manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban makirake ya king bie tamu ngening kasalukuyan, at pabandian na katamu king keyang pangayatsu. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing anggang tigang nang gabun ning lugud king kekaming yatu, pataban me ing disyertu. Ume ka at papamulaklakan mu ing lugud at tula, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing sablang pamakilibayan amanung tinggian mi. Bubuklat mu balugbug ding maklak, at kakalagan ding dila ring pipi. Ume ka at pagdala mu keng pamikaluguran at pamisanmetung, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ume ka at lawan mu la, O Ginu, ring anggang sokulan a telakad mi. Titimawa mu ring bihag, ume ka at dinan mu keng kalayan, inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ume ka at lawan mu la, O Ginu, ring anggang gerang pigmulan mi. Papawi mu ing sakit at takut. Ume ka at panyampangan mu ing kapayapan. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing sablang danup a e mi apakibatan. Dininan mung tinape ring danupan. Ume ka at bustan mung idake mi ing atyu kekami. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ume ka at lawan mu, O Ginu, ing dimut dang kasalpantayanan ding pusu mi. Bubuklat mu mata ring bulag. Ume ka at dagdagan mu ing kekaming kasalpantayanan. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ume ka at pasiknangan mu kami at ibayu. Metung ka kekami at anak ning Dios, kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. kasalanan, ban apin la dinan minunang kasiran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu la sanang tanggapan iting yayampang mi keka king ganap a katapatan, at iting midadala kekami karing banal a misteryo mu, ipasari na naman sanang lubus para kekami ing dapat ning pamangabus mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Inula ring sablang propeta, kanitang migpakumbaba yang dinatang antimong tau busal mi, tiparan na ing sablang tingka mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan ning pangakabus. Ngeni manenaya kami at manalig king kamtan mi sana ing kaligtasan a mipangakung miyabie kekami, potang i Kristong Ginu mi, miyuman yang datang kambe ning maragul nang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang purian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub at pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusian mi la reting misteryo. At atandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, ding maligaya mung martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang obispo, pari, ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula at memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tirung ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming kalang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung kekatamu. Kapayapan pu kekayu. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang pamakinabang a tinggap mi, saupan na kaming miwaksi king kayungyungan king marok, at isadya na kaming lubus king daratang ming pamagmasusi king Paskung pangabait ning Ginu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu, dian pung balu yu na, bukas na pu magumpisa ing simbang bengi. Keni pu king parokya, 7:30 ning bengi, at itang Martes abak, alas 4 na ning ganing aldo. E pu. Karing baryu pu, magumpisa na naman. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king bendisyon. Ing Dios a lubus mayupaya at mapamakalulu, pabalanan na kayu sana king maslag nang panyatang ning Anak nang bugtung, at kapnuan na kayu king bendisyun na, ngening paniwalan yu ing minuna nang panyatang, at panenayan yung mipnung kapanaligan ing pasibayu nang panyatang. Amen. King pamaglakbe yu king bie keti king yatu, pagkalaman na kayu sanang matibe kasalpantayanan at kapanaligan at pamibiebie mipnung lugud. Amen. Itamu sanang magmasusing mipnung tula king panyatang ning mengabus tamu, inyang mikatawan yang tau, pagkalaman na katamu sana king ablas ning bie alang angga, potang datang yang pasibayu, kambe ning sablang kamalan na king kawakasan ning panaun. Amen. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Good morning pu kekayu ngan. Good morning mu naman pu.